لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum ibu sasudena, alhamdulillah jod kita bersyukur tu hadirat ni Allah Subhanahu wa ta'ala madung mangalehen dihita nikmat utamona nikmat iman Islam songoni jua sehat sompat sehingga ita dapat hadir onma tu majelis nambar bahagiaon majelis ilmuan. Mudah-mudahan tetap kita istiqomah dalam mengikuti kajinta karena kebetulan menghadiri majelis ilmu lebih baik daripada solat sunat 1000 rakaat, lebih baik daripada mengaligi alak namarun 1000 alak, lebih baik daripada menghantar jenazah 1000 jenazah. Kemudian sensindokoni bahasona menghadiri majelis ilmuan salah satu taman ningia daripada taman-taman sorga nadong di dunia, bahasona termasuk di dalam majelis ilmuan. Kemudian salawat dohot salam Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebagai kelanjutan nikah cinta mengenai berkaitan dohot masalah Al-Quran, hadis nabi berikutna ya ahlal Quran ning Rasulullah la tatawassadul Qur'ana watluhu haqqa tilawatihi min ana'il laili wan nahari wabsuhu watagunnauhu watadabbaru ma fihi la'allakum tuflihun wala tu'ajjilu sawabahu fa inna lahu sawaban rawahul Baihaqi. Pandokon ni Rasulullah, wahai ahli Al-Quran, janganlah jadikan Al-Quran itu sebagai bantal dan bacalah Al-Quran itu dengan sungguh-sungguh pada siang hari dan malam hari. Sebarkanlah ia dan bacalah ia dengan suara yang merdu. Renungkanlah isinya agar kamu menjadi orang yang beruntung. Dan janganlah kamu meminta disegerakan upahnya di dunia, karena sesungguhnya ia memiliki ganjaran nanti di akhirat. Jadi harani imadah twita sasudena kaum ibu, bahasona pertama pandokon ni Rasulullah ulangi jadion Al-Qur'ani sebagai bantal. Maksudna ulangi jadion Qur'ani sebagai bantal, paliaro ma adab-adab ni Qur'ani ulang songon bantal ibae. Bantal kan timbung kontusi pati balisi songoni bain patni batu lambung nai sarwani basongoni gulungan bagena dia ulang bain songoni Al-Qur'ani. Nda songoni Al-Qur'an. Al-Qur'ani hargai do, hormati do iya, mulio on do iya, ulang ibain Al-Qur'ani sebagai bantal. Ulang ibain songon bantal, inda betul-betul ijago adab nai. On manombo salo seta mangaji pati bali pantari songoni. Nda menjago adabna. Nda menjago adab-adab tatu Al-Qur'ani nda betul-betul ita mulio. On madanai dokon ulang ibain Al-Qur'ani tar songon bantal. Kemudian selanjutnya
baca maya dohot sungguh-sungguh. Arian jadi borngin jadi sering meta baca Al-Quran. Jojot meta membaca Quran arian jadi borngin jadi. Tapi madung jojot doi dokon. Madung piga-piga meta baca hadis na di pangkal. Tapi ngamong na mangulak-ulaki na denggan dentong. Mangulaki na rempot dari na sotola jojot ulak-ulakan tile. Solang mardosa ibantong. Jadi ang gomandokon na denggan do. Aha dining nabinta. Sakirona ning Rasulullah tiop manyogot. Oban unto mumulak kongon poken, oban unto mutolu unto tiop manyogot, oban unto mutubagas. Tiop manyogoton tolu unto. Deganando pening Rasulullah, ibacaho Al-Qur'ani tolu ayat tiop manyogot, daripada dapotan unto ho tiop manyogot tolu unto. Pak nagodang do dayargani untoi, godang. Itabain saja jolo 20 juta, 30 juta sada unto. Mulai tabain 20 juta, taruh 60 tolu unto. Berarti godangan dope arga na ayat Quran na tolu ayati pada 60 juta godangan. Ndo boto dah, memang anggo nepeng-epeng ngon ko bara dengai boto ho. Nama tepeng, yo tak nai gambar ni epeng sude. Ligin suy tabain contoh, namuan do. Tabain contoh na menekan. Mangar sakayah nai sajo tuho. Dia genanan ko tenang pikiranmu, tenang pikiranmu epeng ngasa dia, pado-pado epeng mubahat, tiayah nai memben parangi sajo mangarsak jo, dia genanan. Oh nangkun marepeng tia, inangkin na udokon niya dong do epeng musuh, tikon ni mubatas nangkun marepeng, asal matenang tia. Sada ayah nai jo litabay. Paduana, mangarsak sajo anakmu, mana terlibat sajo anakmu narkoba, mangidomo mamar ganja anakmu, mamar judi anakmu, boru minda tarpatureho, dia genanan. Ilehen Allah jo katenangan, pado-pado epeng mubahat, te anakmu boru mengatar pature. Tenang. Darong nama milih epeng. Sada pindah dong. Binoto. Pot na suada-suada na ya di ngaunjung lepe bayar marepeng guru. Epeng masongoni harana na marsak sajo do ni ya. Oh, ben na sotope do pena marsak na botul nai, jat marsak na botul nai inang songon dia mah indaum na teleng beda bo inang bedot igungi sude babai sude manyar sardo madaroi pecah biar niba pembuluh darahi ngatara lo otakmu, ngatara lo pikiranmu. Jadi genanan matenang. Jadi harania haning nabinta. Tolu ayat dibaca ho tiop manyogot. Lebih baik dopei daripada dapotan unto ho tolu unto tiop manyogot. Itabain jolo tolu motor sedan tiop manyogot. Uga disantong ning ramu. Anggona sotenangi bainang inda nadongi guna niepengi. Marun sajo iba orang sehat iba ning anak ni baya dopi ba. Jodo bakso. Indah lian, indah. Bakso bakar rumah indah lian, indah. Ro lewat putu bambu di do indah. Indah lian. Sate indah indah lian indah. Ahado di mitiau indah. Ahado ayam penyet indah. Doko numa madabogiot ni indah dong lian. Ahado pangidot naso ni porwan ni sehat. Ima ya pangiduan sehat. Tapi coba sehat kita. Biado, di do ayam penyet, ayam jingkrak jadi obanso. Olo. Di do ayam kecap, nda marimbar. Ayam HP jadi nga marimbar. Obanson, ampe ulang ayam ni muna tobang mau ni. Gua ayam mentong membina waru pinang. Na tobang mau. Jadi songoni mana sehati. Jadi pikiran tahun na perluan. Jadi membaca Qur'anon. Ahaning Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Sikir tu Allah Ta'ala patenang ate-ate. Maka jabat membaca Qur'an iba. Otomatis madung marsikir mebai. Alak na membaca Qur'ani ma pasti marsikir mei. Tai alak na marsikiri belum tentu de membaca Qur'ani. Jadi ima so tinggian do derajat ni Al-Quran dibandingkan derajat ni sikir. Ima so dokon Nabi tadi dalam hadis nadi, membaca Al-Quran di dalam solat jauh lebih baik daripada membaca Quran di luar solat.
membaca Al-Quran di luar sholat lebih baik, jauh lebih baik, lebih abdol daripada berzikir. Berzikir lebih baik daripada sedekah, sedekah lebih baik daripada puasa, puasa menjaga dirimu daripada api neraka. Jadi on mah, nggak bisa tahu on mana membaca Quran. Lagi pula peda boleh nang di alam kubur tongkin nai, bo penarap na sunjung kita ke tu petusi. Arana anggojatan tungunjung kita inang ketu si ngane sono marcarito ibe. Tapi keimanan tamandokon, yakin doha dong siksa kubur? Yakin doha dong nikmat kubur? Yakin. Adong diyakin doho adong kehidupan setelah kematian? Yakin deh. Nah, indah songon kanjeng ahai ho. Indah songon anak boru ho. Indah yakin ni adong kehidupan setelah kematian. On anak boru tobangian. Nda teh. Jadi yakin doha dong kehidupan setelah kematian? Yakin. Jadi yang guna yakin doha dong kehidupan setelah kematian. Maka menurut neta imani, menurut neta yakini, beriman kepada hari yang kemudian atau beriman kepada hari kiamati. Maka termasuk mana mulai ita yakini, adong na kematian pasti. Fir'aun sajo nabarani mengaku Tuhan, yakini adong kematian. Masih bangunnya piramidnya. Apalagi maita. Nadung jelas-jelas meriman. Yakin kita adong kehidupan setelah kematian. Yakin kita kematian pasti terjadi. Kemudian setelah mati, ipa masuk kita tu alam kubur. Maka yakin kita nangkan adong pertanyaan dita di alam kubur. Ahame pertanyaan ni jita di alam kubur. Maka harani ima dainang. Mulai tabege alakina membaca talkini i kuburan. Ahame tabege. Fa iza ja'akal malakani muakkalani bika wa huma munkar wa nakir fala yubzi'aka wa la yurhibaka fa innahuma khalqun min khalqillahi ta'ala azza wa jalla. Ngabinoto rotuho dua malaikat na iwakilkon ni Allah Ta'ala. Ima malaikat munkar doh malaikat nakir. Ulang ko marsak, ulang ko mabiar. Ulang ko mabiar itekani intimidasi, ulang ko marsak, ulang ko mabiar, ulang ko susah, ulang ko ketakutan. Haranay sarupo dedot kita makhluk ni Allah Ta'ala jua. Mula marsapa malay tuho, paiza ja'akal paiza sa'alaka mula marsapa malay tuho, marrobbuka ise Tuhanmu. Jawab ma Allahu Rabbi. Nang ko napilo ni nang. Nang kon kursus kon bage. Rosandiri don ima gunani amal ibadati. Marrobbuka ise Tuhanmu, maka na betul kita mariman tu Allah, insya Allah terjawab dentong kina yang betul kita mariman tu Allah. Allahu Rabbi, Allah mada Tuhanku. Wa man nabiyuka ise do nabimu, nangko napilapil jabati kursus konko, dongkin nai narome Muhammadun Nabi. Wa madinuka ahadu agamamu, al Islamu dini, Islami mada agamangku. Wa ma kibilatuka, dia dolang kibilatmu, al-Ka'batu kibilati, Ka'bah mada kibilatku. Wa ma imamuka, dia doa hado imammu, Al-Qur'anu imami. Betul de Al-Qur'anu imami. Tengah unjungi baca anak borui, ngaunjungi baca bayoy. Ket bara ni mandokon na tong kinay Al-Qur'anu imami. Al-Qur'ani menjadi imamku, ikutanku. Tena sunjung membaca Quran. Angkon namate maayah niya do tumak niya so membaca Quran niya. Anggo ngadong namate yalai ngadong na membaca Quran sa tahun isi. Rambang-rambangon do ma Quran di bagas niya lai ngadong na membaca na. Dai mula dong namate marang baca Quran ma. Anggo songonido angkon nadong manamate so membaca Quran ko, doah kon matutuhan mate sudaromu mate keluargamu sakali sapoken, so totop kinomat ko membaca Quran sakali sapoken. Pokenon mate ayah niya, so membaca Quran niya, poken naro mak niya, poken naro sudaro niya, poken naro suami niya, poken naro keluarga niya, angkon na songonima. Maka tolong nangkan rodon pertanyaan non menurut neta imani, menurut neta yakini,
bahasona angkan narodon pertanyaanon di alam kubur tong kinnai. Dia dolanga, ise dolanga, dia dolanga imammu. Al-Qur'anu imaminimu ma Al-Qur'an imamku. Sementara Al-Qur'an ingane baca-bacanya. Jadi harani ima tapajojot membaca Qur'an onda. Mudah-mudahan disada katorangan, walaupun katorangan pendapat ni ulama, alak naringgas membaca Qur'anon, maka Al-Qur'anon masaulakon nangkan mendampingi ia sampai hari kiamat terjadi. Al-Qur'anon manangkan menghibur ia, Al-Qur'anon may ciptaun Allah, songon makhluk na sangat deges, sampai mandongan ia sampai hari kiamat saulakon di alam kuburnya. Biado, amu joloma uma, mangidomohop te. Sugari na adong bayo na tampan mandongan ni hoda nak tampan laga, taraso di ilalahon na potangari. Nda terjawab tobang-tobangi, dawang ko tobang-tobang memang ngok non menjawabon. Harana mulai dokon ito seolah-olah na isido pero amo na bahatan na bo pertimbangan di pikiran mo on na jujur-jujur do inda na dong na neko-neko on panbandingan don. Parbandingan do. Nangkon jolo tobang-tobang mga lusina songoni. Nadanak-danak naon mabo. Nadanak-danak naon ma. Sugarina adong sada bayo na tampan ijolomu sajo madongan mo mangece-ece.ko. Taraso do pinapotangari. Nda betile. Nda taraso bebe. Na mali apalagi na baru-baru. Utong ben na matobang din na mga lusina eh. Na perlu-perlu jawi beningi ang tobang-tobang olo. Minawa mo do pintong inang. Son pandok ni anak boru de nganang kanadat lopeh beda boleh mang be sugari be jiba pengangkan na bisay ba be mga dopina ningen to. Ula pandokon ni anak boru mangido mo ngana rempot kece na te na de na binoto do ison na maranak marboru bahasona ahaning tobang-tobang. Nda sanggup be badabo be untuk kawin pegari guru ning. Harana mabiar do ibada boleh guru. Model liban magariget kawin iba mate-mate panyap sapanan ning ya. Bu aso songoni te ningku. Bona tobang may bantong apalagi maranak dapot na saror lepis tu saror lepis basuani ngana mate-mate panyap sapanan de ba. Ningen to olo banya. Jadi imada. Jadi ndantong tusibe nang kininahan nanti on sonari suatu perbandingan don. Andaikan magari iutus Allah Ta'ala makhluk na sangat deges mandongani ita di hari kiamat nangkan menghibur kita. Ulang bayang kon songon kalak jolo dabo. Ang walak no nantong ibayang kon adong bosan na ning roa. Maka makhlukon manangkan menghibur kita sampai hari kiamat. Borkat niya hame, borkat ni Al-Quran na itabaca. Jadi, sakali na. Apabila ringgas kita membaca Al-Quran. I duniaon marmanfaat, ya akhirat manfaat. I duniaon manfaat na mambain katenangan tu ati-atenta, mambain katenangan tu pikiran ta. Mulai di alam kubur, iciptaun Allah ma makhluk na sangat deges, borkat ni Quran na itabacay, nangkan mandampingi ita sampai hari kiamat saulakon. Sahinggo tarsonggot domaya, yang bangia do penaso hari kiamat terjadi bencopat na ilalaya, rupa terjadi mahari kiamat. Nda taraso. Jadi masoringgas kita na membaca Quran nantilah. Kemudian ada pelang pertanyaan na berikut na di alam kubur. Waman ikhwanuka isedo sudaromu. Ahme jawabanna. Isedo sudaromu. Ahme ijawab ko. Wal muslimuna wal mu'minuna atau wal muslimuna wal mu'minuna ikhwani. Alak na Islam, alak na mariman mada Tuhanku menjadi sudarongku. Na sumerdenggan dodot jireni. Ya do. Tahu laki mula. Ise Tuhanmu. Allahu Rabbi, Allah Tuhan. Na betul me sumbayangmu, na betul me lang ibadahmu. Na betul me ibadata, ma betul-betul me tasombah Allah Ta'ala. Betul-betul makayakinanta. Bahasona na itasombahi Allah Ta'ala. Bahasona betul-betul dia teatenta. Indah dong na mga lehen manfaat, dadong na mga lehen mudarat kecuali Allah Ta'ala. Betul, berarti betul-betul Allah sebagai Tuhan. Kemudian, isedo nabinta Muhammadun Nabi. Maramai tamang karejoon na sunat-sunat.
Un manom bamang karejon na sunat penalosok do. Na yanjurkon ni Rasulullahi mabahat may takarejoon. Bope ngase penuh na 100% model kita on. Marami tamang karejoon na sunat-sunat. Kemudian, ahado agamanta, Islam agama. Betul-betul do cara karejoon na Islam na 5 parkaroy. Rukun Islam na 5. Mengucap 2 kalimat syahadat, mendirikan sholat, terus hadupe, puasa, mengeluarkan zakat atau membayar zakat, naik haji bagi orang yang puasa pada bulan Ramadan, naik haji bagi orang yang sanggup, tai bahat dua laki Islam ningia Islamia, tai sumbayang nga sumbayang, Islamia ningia tengah puaso, Islamia ningia tengah membayar zakat. Kemudian na selanjutnya dia donangkin kibilata, Ka'bah makibilata, de bainang sakali sapoken mayamang hadop tu Ka'bah bayoy. Ison le adong de alak na lusok sumbayang. Ayah na oh indah he. Oh ayah na leske do dah sumbayang. Oke do. Hari Jumat. Oh indah he. Wambang hari Jumat mah. Son dia? Oh. Oh lo tie. Manombongan ada sumbayang bagi orang kanan. Oh indah na Jumat. Oh lo tile. Oh betul do ba. Bahasona bahat dope. Harana songonon da bo. Idia orang ku kampung na inang. Ima hebat na abu da buruan. Na jago ho da butu alak lay mo inang. Memang na setia ho tu alak lay mo. Sanga unjung da dokon-dokon ko na sura sumbayang ayam. Betul-betul maho pakaian di suami mu. Sanga ju tutupi hodo. Ulang terbuka memang aurat niya. Ulang terbuka aib niya. Memang ijago hodo. Sumbayang deh nai sumbayang. Sehingga mati petong kinaya nai. Alak na baik don baik. Nina saja mabaya. Tapi padahal lah baya. Betul lah nggak baik. Jujur-jujur macam. Deba lo betul deba. Deba betul baik. Deba sangajo na malu da mumar sandiwara. Oh lo sip deh bay. Sip deh bay. Oh lo sip. Sipi ba. Ini saya sumintung mardosa iba tengah taraku ya lakna bay. Sipi bantong. Sipi ba. Jadi ulang entong mangido mohop nda tola besepai lila alak. Mungkin na ibu sesongon cari to alak na bay don indah ning ya nda tola to. Nda tong tola so ni sip mai basongon ni. Arana isi alak na manutupi aib ni alak itu tupi Tuhan aib ni ba dunia akhirat. Kan so ni nate jadi sip mai basongon ni. Iba do pe boto inang na susah na marasapai. Mula au mana susahan dolala na marasapai kadang-kadang mula au mangobarkon na yamian. Susah do ba. Mula to pe na sora sumbayang na jarang do ni da sumbayang biado do alak na baik do ni ba. Jadi au ma wakali sanari. Ngson dia ma arana matobang maceke libasotik. Ngson dia ma anggona lewati ning kudinang. Anggo boto alak na baik ia wida na paribadat parsumbayang alak na baik au sandiri uakui mon alak na baik. Tentong ita ben bahat duison biado pandapot tadongan alak na baik don baiknya tianggongan alak na baik jo wida sensindoko ni secara sohirna songon dia bantong get margabus-gabus mangido mohop nga mungkin. Nah, marsapa do me batu alaki da biado dongan alak na baik don ningi ba. Baik ning kalaki alhamdulillah ningi ba. Olo ngadot be bantong mandok na inang. Jadi tai ma dapat bayo buto inang ahay ningi ama ado pabo. O guru ningi ahade niya. Sadari nga na dong ko manyaksihi ban alak na baik iya. Jadi ami do isa payo. Au pentong sipaw niya gari da bo idokon ko au sandiri pesaksina au manyaksihi mo alak na baik on niya. Mekelaw so ni mantataaw. Aranya hama nga nagungunan ni parpanjang-panjangan to. Arana marsi tutup-tutupan na hama songoni rahasia. Arana manong buntong bayangan arani da maribadat. Nga narasumbayang. Sumbayang Jumat peborat. Pala maninggal ya sundia mantongani. Nakaruma da manong bumula na songonian da.
Jadi mudah-mudahan nian tu saudara-saudara ni bahasa sudah nagari ipikirkan madah bahasona songon dia pehebat na manguluan nangkan mate do akhirna. Jadi nangkon jabat mabahat tu be losok-losok ni babe na maribadaton dosanta mabahat, kasalahan ta mabahat, kasilopan ta mabahat, pinomat malangagari kawajiban ta tertutupi ita. On kawajiban nga tertutupi, dosa dope bahatna. Jadi harani ima rap marusau mai tada mudah-mudahan ni antar karezoon kita kawajiban ta songoni jua tar karezoon kita ni suruh ni Allah tertinggalkan kita na larang ni Allah Ta'ala. Kemudian na selanjutnya isebarkan maning Rasulullah Al-Qur'anon. Ita ajarkon mentong, ajarkon tu anak, ajarkon tu boru. Pareso do inang damangi do mohop, ngabinoto mangaji dagana kidat dat suruon do, pareso mahrod nai, pareso tajwid nai. Olo, ipareso ma, au nga maluau guru bayani ya bo, alai bo sedo mada inang dai, ajariamu daganak ni mu kira-kira. Kan bisa bo sedo entongani, do on tajwid na daganak, son dia do on pembacana, ninna. Arana anggo ita ligin mainang membaca Quran saja ita anggo terjemahan do ibaca rade. Terjemahan na tulis Latin na ibaca. Bisa deh. Ndan sanggup iba yau sendiri ngatar baca awit. Anggo angkan na tulis Latin na magari ibaca, nda tarbaca iba. Kemudian na selanjutnya padeges ma bacaan nai, padengan ma pembaca nai, paten baen dongon suara na merdu. Tentong bainang mula amu ada boru ibagas marpalan-palan masongoni. Angkon bose songon na musabakoh sajo ibain ko na yamu ido. Palan-palan songoni baca Qur'ani. Kemudian renungkon isina selanjutnya ulang ning Rasulullah pangido isegeraun upanai duniaon haranai untuk ganjaran tu akhirat tasaulakon, untuk tabungan tu akhirat tasaulakon. Selanjutnya, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam keluar ngon bagasna, ida Rasulullah mamarkumpul sahabat-sahabat. Tahu-tahu sahabat namar kumpulo ninang alak muhajirinon, adong bagai baya sompatinang tarsongonon magaribo, monjab mayai balik nidongannya. Aso harani parsuadaan ninang. Inda wajari lalaya pakaiannya benjatna. Ndatar patidaun jabat inang manutupi pakaiannya bo benjat na ben buruk na pakaiannya inang monjab maya boto tu balik nidongannya ibaratnya mu mabo mangido mohop songonon bokan adong na barisan patulu na monjab maya balik nidongannya. Kemudian adong mana mengaji Quran tahu-tahu ro Rasulullah. Jadi naroon Rasulullah mantak na mengaji. Jadi marassalamualaikum Rasulullah. Assalamualaikum ning Nabi, ijawab sahabat ma. Kemudian do karejo muyon ning Rasulullah mendengarkan bacaan Al-Quran ya Rasulullah. Ning Nabi entah, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan sebahagian umatku orang-orang yang aku diperintahkan aku bersabar bersama mereka. Maka Abu Sa'id berkata, kemudian Rasulullah ning yang mengatur barisan. Medokon Nabi entah, bain markuliang, bain bundaran. Isuru Nabi entah may bain bundaran sehingga ngatar bain bemonjab. Kan may suruh Nabi ibain bundaran. Unda dong ben Nabi sabe monjab be. Kemudian maning Rasulullah, bergembiralah wahai muhajirin. Margembira ma'amu wahai, bergembiralah kalian wahai muhajirin yang miskin. Kalian akan mendapatkan cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Kalian akan masuk surga 500 tahun lebih dahulu ning nabinta. Sosongoni harana inang orang yang kaya yang sobar. Tangion jolonan sakit marcita-cita do peho kayo. Tangion. Orang yang kaya yang orang yang kaya mangido mohop dah sakali uralat jolo. Orang yang kaya yang bersyukur. Orang kaya yang bersyukur dengan orang miskin yang sobar, maka lebih duluan orang yang miskin yang sobar masuk surga 500 tahun dibandingkan orang yang kaya, walaupun orang yang kaya itu bersyukur kepada Allah.
Ahani maksud bersyukur. Ipargunaw niya nikmat na ilehen ni Allahi di dalam na ridwan ni Allah. Kayo ho inang marsadoka, marwakab, bantu anak yatim, bantu fakir miskin, pala pangyalak, memang betul-betul ipargunaon ko hartomi di jalan ni Allah. Marsyukur mahoda bogorar na nakayo hoy. Madung, kaya yang bersyukur minasonian. Maka parjolo do pelak na miskin ni masuk sarugo 500 tahun nai. Aso songoni. Harana alak na kayo, sibuk do peyadot perhisapan niya. Ngon dia dapot dia, tu dia pargunaw niya. Tapi alak na miskin, sapaon. Isapan bulung garung nasa kobe. Sanga ngon dia dapot tu dia pargunaw. Nautikan do, tapi alak na kayo, ligi ninang, alak na kayo. 10 tumpuk sabamu, 10 sabamu. Paling ngotik dabo inang parsangkutan mo mau 40 alak me. Aso songoni perbatasan na timur barat utara selatan opat satumpuk sabah. 40 alak. 10 tumpuk dope sabah. Kemudian nayoban mo na mangomo tu si benaro do udah ni potong ko gazina. Halo, macopat tu maradian. Harani umpama na roudan, aturan na mantak jam 5 pala maradian, jam 5 roudan na potong ko magazina, tega maho mamotong na. Mancit do marwania, iya harapan niya nang nagit panabusini danon do ma. Ataw-taw yoban ko panginum kopi na, yoban ko panganon na, taw-taw dot panganon ni pinay potong kondo tu upan halay. Boto pe na tenge iwaso ni de, katurunan ni koruni. Pisang naibol kang pisang sita bari potong ko niya 1,000 sada niya. 2 jo 2,000 potong niya. Ngo tope nakikiti. Piga na bersangkutan dot ko ina. Mangido mohop. Piga na bersangkutan dot kita mula kayo ita. Maka imada soparjolo alak na miskin, matenang-tenang maalak na miskin i dalam sarugo 500 tahun. Isi do peso manyusul alak na kayoy. Olo pe marsyukur ya tu Allah kakayuannya. Masudo ko niya di katorangan na inda marcita-cita nurang ko alak ki jabat kayo. Tapi manfaat ni sinakayuan ni sangat bahat. Haran anggo nga do ngalak na kayo nang sundia membangun masjid. Anggo inda do ngalak na kayo datar bangun kita madarasahan po. Datar bangun kita inang suro-suruan musollaan. Songon dia manggo nga do ngalak na kayo. Songon dia maamak pangajian ta. Yang gobe na tope ado ngalak na kayo si ngonawa makna niya. Dia bado bay, ngona kikit-kikit li 2,000 be niya. Iya pelak na kayo 2,000 jo ile niya. Adong na nasyonisan. Oh, ipentong inang naman tiko tu do ba nasongon niya ni. Jabat da boleh adong inang persatuan muyu, adong pangajian muyu umpama nasongonon bo manabusiamak kita pangajian nanti somdeng kana makta. Olonia sadia be ita 2,000 be nina umpamana au ngonau ma 50 ni mu madabo copat-copat na marepeng nai. Olo na beruang-beruang na maksudna inda da inang beruang na mancomaki. Olo na marepeng-marepeng nai maulang tong na beruang-beruang nai te marmaran no ni na marepeng-marepeng nai male. Naron marmara se goyak ruamu idoko na untong baya baruang na karu renuramu. Na perluan ni nasongonian. Manom buntong inang ngana saudari ni lehen ni Tuhan ni siara soki. Aranarong do da buah lakuan masa juta pesimpanan niya, nayanggap niya do pinaswadaya. Sementara alak na miskin ni namo panabusin ni balana kincokot pengado. Oles na ninda sajo do pegolom na sajuta itangan ulang pocahon. Ulang gari urakon. Nadong do pesi. Ibain bagai meceret na buruk. No boto da boy. Oh, lo iceret na buruk ibain, itoru bantal ibain, ibaju na buruk icaku na ibain, sudah pargantungkon. Mate hotong kinai ngai betul lain nesina. Oh lo. So binoto deh. Yang bangko malangai nang mangido mohop sudah alak na markasih sayang jo keluarga mi, parmain mi, babere mi. Anggo pondok umur mu inang, rade iom poti parmain mi, ibu kaya tintin mi.
Rade na intip niya sa unok naon sa nganay de ben ko pengmi. Begitu meninggal ko yung poti buat dia. Ngani pargunon niya batuho bebe. Syukur maki anak boruan ning roan ya. Musibah jamu au nikmat doja ning roani parmen mina najahatani hotusi. Atau najahatani parmen mi tuho. Jadi ulang mau long 7 juta di dunia ontile. Rade langa songoni inangi. Na isobinoto do manusia ondabo otak ni manusia. Na sobinoto do pikiran ni manusia tengah to leta salah sangka. Te bukti na binege na bahat dua laki na so olong ruania marnamboru. Ngana yang anggap niya nida amang boru niya dot bu niya menjadi orang tua niya. Tentong songoni jo mapanombo orang tua pe. Ngana yang anggap amang boru nai boru niya parmain niya inda na yang anggap niya keluarga niya. Na jod do pe obar-obari ya. Nguison bangadong. Kan ngadong ison na sumardenggan bu na do parmain. Alhamdulillah ngadong. Denggan-dengganan ison baya mudah-mudahan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Kemudian ahaning nabinta manistama'a ila ayatin min kitabillahi kutibat lahu hasanatun mudha'afatun wa man talaha kanat lahu nurun yaumal qiyamah. Rawahu Ahmad. Bahasone dokor Rasulullah, siapa yang mendengar satu ayat dari Al-Quran, maka Allah akan menuliskan baginya kebaikan yang digandakan. Ituliskan Allah maka kebaikan yang digandakan. Siapa yang membacanya, nangkin mendengar do. Sakali na ulaki jolote. Diulakan mulak. Barang siapa yang mendengar satu ayat daripada Al-Quran, maka akan ditulis baginya satu kebaikan yang digandakan. Dan siapa yang membacanya, maka baginya cahaya pada hari kiamat. Manangion na sajo, ma'amal ibadat jita. Alak do na membaca dah. Ho manangion maya ho. Anggo songoni do, apalagi membaca na ho. Mulai baca ho, menjadi panorangi maju sampai hari kiamat. Menjadi panorangi maju sampai hari kiamat. Manangion na sajo inang ma menjadi amal ibadat na igandao. Jadi harani ima tuamu na danak-danak naon, tuita na danak-danak naon, pa madong may HP Qur'ani. Madong tie ngabinoto sasakali putar madi HP tangion ipe na amal ibadat me umpado-pado mga nanginangion lagu ho umpamana lagu-lagu na sopade contoh na majoloho tobang-tobang les na lagu na ninna sajo dope lagu mo bo Lolita na ninna sajo dope umpamana lom-lom landit rata ninna sajo mo umpamana. Jadi entah kapanjangan na pingaw to ba. Jadi genanan mamanangyon Quran ko. Au daw na tarbiar daw na marlagu-lagu naranin daru deges na soraku. Jadi daru deges sorani ba on nais bagi do petangyon ko niya na tobang maya. Sang hapi kapanjangan na nga binoto. Olo, ngarong binege gorar niya lakitile. Tako gorar de ruan. Nda binoto bebete sangana singkatan pe nga binoto. Jadi manangyon Quran saja ma'amal ibadat. Apalagi ita langsung membacanya. Maka ita pabiaso mana membaca Quran. Ningot do pe dikaji na lewat bahasona anggo ditoru ni 2 kali do ita khotom sataon berarti sama dengan nana ita tinggal kondope ita bolakang pon Qur'ani. Mangidomo ho pinang anggo itoru 2 kali dope ho sataon khotom, sakali 2 kali me sataon ko khotom, seolah-olah nai bolakang pon mudope Qur'ani. Ikau wado gorar ninang indai hargai ho, indai mulio onko. Jadi sundir soni guru angko ni kinjang ni 2 kali sataon khotom so baru nai mulio onko Qur'ani. Lalu dope ete na tobang-tobang ibu. Nida dope ete alaksia bo. Lalu na dope. Nida dope umak do, umak mada. Lalu dope, nida dope. Oh dat marka comata. Betul dening kalai umai dung berumah tobang songon umaon kan na tobang mabo.
dung murumato bangi ba macerah ning kalai mulak matai. Ra. Ra mulak te. Matorang mulak. Ro mulak ma. Berarti songoni ra mulak maposo ti ma. Manuruti. Nah, maharana unjung idoko uma jauh. Basona markacomata wida amangi mula membaca nya olo mapaya hulala anggo inda markacomata mula membaca ningku. Rade tongkin na yamang au penajolo soni do umur 40-an. Te iginjang ni 60-an mabohabo 75 mau umurku. Ngadong beo mang markacomata torang mulak nih. Nah, ima. Biar ni bantong inang torang nalos golap bosedo ma. Maksud nalos ke. Nah, ima. Nah, biasona kan tarsoni detile adong kalak na marun. Na apa ya hanarun nai. Bo tahu-tahu masehat ilala na mangido mangan. Masehatnya pala tupnya torang hari make. Jadi on pemanombo biar ni basoni detile. Torang jole bentuhan tongkin lale me baisi. Narado pemaposo ning ro pala tup ning ya ke mampun. Selanjutnya. Ahamaning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-jahiru bil Qur'ani kal jahiri bis sadaqah. Wal musirru bil Qur'ani kal musirri bis sadaqah. Rawahu Tirmizi wa Abu Daud wan Nasa'i wal Hakim. Ahaning nabinta. Alak na membaca Al-Quran dengan suara yang nyaring, suara keras, suara yang nyaring. Seperti orang yang bersedekah terang-terangan. Orang yang membaca Al-Quran dengan perlahan seperti orang yang bersedekah dengan sembunyi-sembunyi. Dia degesan. Dia degesan marsadokah torang-torangan pada marsadokah sembunyi-sembunyi. Terkadang bainda. Terkadang abdolan torang-torangan. So ibu tu alak. Contohna. Bo, markurbani matena sadokah do. Ulang ko sip-sip bay koyok koy pariki ke hutu aranganan bagay. Arana dong do kadang-kadang amal ibadatun pe porluang ko ni botu alak. Arana mengajak kalak tu kebaikan. Olo. Songon naik haji mahojolo inang ke bagay umroh. Ulang ko sip-sip balik ke marbeca oleng. Ninna sajo madop dakanaki. Dakanak ulang dokon-dokon nagit kia umroh. Nah sajo ma. Sip-sip kamu pataruamu wandos torang ulang adong namamboto na padede indah. Arana mengajak kalak berbuat kebaikan. Songoni joma kurbani isunatkon ikoyok kurbanon di lapangan di tempat narap sama-sama ikarejoon tujuan naha mengajak kalak berbuat kebaikan. Ndai onjap ko ni pariki. Ina ikoyok ko ambeng muyui dege ho abaranai sada patangan mi sada tutalonan nai songonon bo sip-sip ko pariki. Ulang dok kamu dah anak namar kurban kita seulang ria ninda saja ma. Jadi on ma membaca Al-Quran dohot suaranya nyaring dengan suara keras dengan suara nyaring dengan membaca Quran dengan suara perlahan sama dengan bersedekah dengan terang-terangan atau bersedekah dengan sembunyi-sembunyi. Kadang perlu torang-torangan namar sadokahon. Rab deges, cuman anggo pada umumna so terhindar turia, abdolan mentongan gari marsadokah sembunyi-sembunyi. Tontun tongan di dalam membaca Quran pe, apalagi inang nahome yaisi senaget mambege na jaban nahome ada tanak mi palan-palan masongoni da baca ibakas muyui. Bismillahirrahmanirrahim. Toha ma anzalna alaikal Qur'ana litashqa. Nang pun jabat baca Bismillahirrahmanirrahim. Nomor sepekir bagai jabat umpamana. Situ tuntong jabat dia. Kemudian Al-Qur'anu syafi'un musaffa'un wa mahilun musaddaqun man ja'alahu amamahu qadahu ilal jannah wa man ja'alahu khalfa zuhrihi sakotohu ilan nar. Ning nabinta
Al-Quran ini adalah pemberi syafaat yang syafaatnya pasti diterima dan tuntutannya pasti dibenarkan. Siapa yang membaca Al-Quran, siapa yang menjadikan Al-Quran di depannya, maka ia akan menuntunnya sampai ke surga. Tapi siapa yang menjadikan Al-Quran itu di belakangnya, maka Al-Quran itulah nanti yang akan mencampakkannya ke dalam api neraka. Al-Qur'ani pemberi syafaat, na pasti syafaat ni tarimo. Songoni jawab panuntut na tuntutan na pasti dibenarkan. Mulai ben ko Al-Qur'ani di jolomu, imulion ko Al-Qur'ani, ihargai ho Al-Qur'ani, imulion ko ibaca ho tioparion, maka Al-Qur'ani manangkan manuntun ko tu dalam sarugo. Tapi apabila Al-Qur'ani ita sio-sioon, songon nanang kinian songon bantal, songoni ita bain, maka Al-Qur'ani juga matong kinai, nangkan manulakkon ko, mencampakon ko, tua pinarako. Hargai ma Qur'an. Selanjutnya, asyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil abdi. Al-Qur'ani, mangido mohon, puasoi dot Qur'ani dua-duana mangalehen syafaat dita saulakon di hari kiamat, mangalen tolongan. Hakikat nangon Allah dati. Maka mangkuling mainang puasoi, ahamaning puasoi, o Tuhanku, gara-garang kuma Tuhanku inda manganariania. Inda mangan ya inda minum ya arian, gara-garang kuma Tuhanku. Harani tarimo matuhanku syafaatku di hari kiamaton. Borkat ni puasoi masuk ya tu sarugo. Yang kedua, Al-Quran. Mangkuling bosema Qur'ani saulakon. O Tuhanku, gara-garang kuma ngoti atau ngaborngin, ibacaya auto ngaborngin. Maka Tuhanku, taringo matolonganku disadarion. Targanggu podom nia Tuhanku. Maunjung baya guru targanggu podomku gara-gara na membaca Qur'an nuram. Tai inang na sumbayang tahajjuti maho. Maka na pargunti-guntion bagaimana tong ayat na baca ma ayat-ayat nai parguntion ulang da bulangganan misajo ba nak nakal kausar kulol ho ada ulang ninna sajo nak nakal kausar sayurut kulol pargunti-guntion mentong solos dapat ko mulak apilon mi soles dapat ko mulak hafalan mi pargunti-guntion ma ayat ni sumbayangmu bo pinang da boleh ayat pendeki bage pargonti-gontion ma tai au kul ayuhal kafirun saja mia guru dot kulol deges tetapi tong inang anggo niat ni balos mga pilapil na bage los mga lancar-lancar na tong kinnai ben sunjung na ibaca wal hakumut takasur boto inang lupa dohoy lalu ben sunjung na boto ibaca hoy nang umpamana wailul likulli humasatil lumasara de tong kinnai boto lupa ho lalu jadi harani masui pargonti-gontion. Kemudian syafaat na paling godang saulakon di hari kiamat syafaat ni Al-Quran ma. Indah syafaat ni Nabi, indah syafaat ni malaikat, syafaat ni Al-Quran ma. Harani ima sobahat-bahat kita mengaji. Sadia bahat malanga guru kajinta anggo disadaka torangan ulang gari urang tingon 100 ayat sadari sabor. Kembali tu nanang kiniani pala kazintai ulang urang tingon 2 kali setahun hoto miginjang ni 2 kali do setahun kari selanjut na bosay nang karena kita ngopat bosay mabo tolu golongan saulakon manusiaun di hari kiamat di tempat na sangat tinggi di tempat na sangat mulio di hari kiamat alak susah payah di hari kiamat anggo golongan na tuluan tenang di hari kiamat. Indadot kalay na busabasay di hari kiamat. Indadot kalay na susahani di hari kiamat. Indadot kalay na payahani di hari kiamat. Na ancitani di hari kiamat. Isemayalak na golongan na tuloy na mendapot katenangani di hari kiamat. Iban kalay di tempat na tinggi na sangat uskus maka iseme na pertama orang yang rajin baca Al-Quran. Naringgas membaca Al-Quran. Nda na ringgas maranganangan te. Naringgas membaca Quran do.
Onde banin na sajo malos modem bo. Tali upa tali tonggong tu batang pisang nina sajo ma. Sari upa sari juguk tondo martungko lisang nina. Allah baya. Manombonin na sajo mea juguk kinang bo. Majojot may nangidokon. Nga binoto adong masalah ni ba na manguluan. Adong kasusahan ni ba na manguluan. Maribadat langsung yoban kon soy pati daun Tuhan dalan keluar nai. Sakali nai dah, adong masalahmu, adong kasusahanmu, sumbayang ko mengaji ho. Oban kon matusi. Soy pati daun Tuhan keluar ni masalahmi. Somelah ho tingon masalah. Biasa na hikmah day na terjadi yang walak na mariman ni ba. Olo pepait arorona inang. Yakin kon may rera na mangan pelpait. So sehat deh. Jadi kadang ilehen Tuhan jita ujianon cobaan na manguluan. Na lagi marubat deh. So sehat, so salamat. Untuk menghadapi na lebih parah tingon. May rasoymu yung maamu tobang-tobangon. Untung na manajolo day nang dung sanari isodari ho. Untung na mabaya najolo guru suada kehidupanon. On marupa artina. On marupa hikmahna. Para suadaan kina jolo, jojo tau tangis tu Tuhan, sahingga nga mantak-mantak kau tahajud, rupa on mahikmahna, marhasili sanari daganaki. Mungkin ang nga suadahoy nang najolo, ngaringgas ko tahajud, jadi narong nalabo anaki. Tapi borkat ni na tahajud ho para suadaani, yuji Tuhan sumbayang tahajud sajo, mangaji Quran sajo ho, tiop boringino na ancit mada Tuhan kuna suadaan, rupa on maartina, on mahikmahna. Jadi yakin kondo na baik denelen ni Tuhan ni. Jadi mula dong masalahmu, ulang kocup cep jolo, ulang tualak pardokoni, sumbayang doho. Ita kan mula dong permasalahan tamanombo, adong susah ta, adong marasakta, na tualak metorus ke jalakan tile. Keme manjalay tangga tu tangga, maaha. Hoy hinda boto dagari tu hoy adop konon sondia don perasaanmu. Nia songon dia langani ngadun besentong, songonon sonon, oi bayai boro ajo tilengkang. So barakong kang da, nai metarimo onnya, lewat ko inang naningnya metualak. Rupa maksiahan naborat do. Ele ni ngadun, oh lo. Asiboto, idoko niya jauh na lagi adong masalah niya. Ni anak boru na mambege cariton. Syukur Tuhanku, na jolo na cacia ni anak boru itu asan nari may raso iya. Jado, anggoy pardoko ni hotualak. Yang bangkon itong nadongan sudia lakon. Pada boleh nangan nadongan ni. Na paintente masalah ni pada na manguluan. Paintente rong kasusahan ni ba. Paintente rong marsak ni ba. So baru marsito papia. Hore niya. Tahun kontusi niya. Kadang na caritoan mi pe yang bangko de. Na lugu-lugu manom balakon. Aku ngatar dokon na be inang be mangido mohop. Junga ada maalak dua alak rotu bagas. Mencaritoon permasalahan nabe. Bahaso na songonon dabo guru ahado mawi ahado majolo songonon niya awang go sarojao dabo nda na aik obanon muyu tuson ningku ai kanto iban kala ahado marsikir kamu sumbayang kamu dua alak naro. Ndong. Marsi dokon nasib nabe, marsi dokon penderitaan na dua alakon. Jadi udokon sumbayang kamu sonon pondok ni carito na inang turun kalengon bagas alena dua. Turun kalengon bagas alena dua, taringot tunanan kinian don. Turun kalengon bagas alena dua, marsarak mala iya lamani. Sarap ke tu bagas nabe. Marsuodot nasada, naget robose, tu bagas, adong kalak bose naget ro tu bagas. Mondia dohoy ngon gurui, adong sapaon songonon. Ninga, jadi tedu alak kamu nakin, oh lo, si anu perupana songonon do. Icaci abisia dongan niay. Songonon nang kini dokonia di guru martangis-tangis ya auntong tata au songoni tenang-tenang au nia padahal linang na iya penatangis doya aso boto Roma na patuluna untuk bagas na baru rongonon dala inang kinin guru nia lo nia tangis-tangis nin na sianu nang kinison ning na marcarito na patulunan ma aso boto ho idokon siya rap tangis kalay na dua ningku
Inda bandingnya ya lamani do pe baru carito ni abo mantata ya do koni antu anggo ya songoni na job roani aningi. Astagfirullahalazim. Madainang manombo dana mangondon. Jado manombo yambang manado ngantile. Ampe na ido musuh ni bana sabenarna. Yang bangko dentong, nanggo hole si caritoon ko saja do pe manombo permasalahan mutualak aib mu pe caritoon ko. Ia menangkan membuka rahasia mi incogot. Ia menangkan mandabu-dabuan koi, ia menangkan menghino-hino hoi. Jadi sundir soni guru, tutuhan aduan, sumbayang ko mengaji ho, mula dong masalah mu te majojot medokot. Tongkin nai pinsalah rodon mulak. Ulang tinggal kon membaca Yasin 2 kali sadari pinomat mula dong kasusahan. Sumbayang ko, saloseho sumbayang sunat hajat, membaca Yasin ko 2 kali sadari. Membaca Yasin maghrib dot subuh, pokoknya 2 kali sadari. Insyaallah ta'ala, soy patenang Tuhan pikiran niba. Paduana, jojot baca alam nasrohi, mula marsak ko, baca alam nasrohi. Taringot ko adong masalah mi, baca alam nasroh. Sahinggo guru ni banajolo mandokon dainang. Ben keyakinannya terhadap alam nasrohi ningya. Ketika adong masalah muningya. Seandainya indah dapat kalaki alam nasrohi ningya. Itulis alam nasrohi di cambong, di pinggan. Tapi panulis nagari cet air ni daganak SD ya di na bisa itambah do 7 mula habis tintana. Cet air do, ulang si pidol. Ngo si pidol entong orang sehat mabiari bebenna. Maka itulis alam nasrohi di pinggan atau di mangkok umpamana. Dia ada mangkokon koran ulang mangkok cambong te bahasa di ita. Maka idurus madohotai iinum pening guru ni bay sangat manfaat tu diri ni insyaallah taala. Apalagi may baca ho dengan pembacana. Mataringot ko daw nang isopo sabay oy ndaboto dan Italian ko dang kanijamboy. Takut tu si mau sangkot kon. Astagfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasroh laka sadaraka wa baca ma alam nasroh. Ida ho batangay kaninang bo. Takut ruai. Itu ulumpat maulang. Astagfirullah. Alam nasroh lah. Baca alam nasrohi soy palapang Tuhan ate-atemu. Lako marcita-cita na sonian. Tema piganoli inang idokon. Mangidomohop jolo sa godang-godang na. Ahadula nga permasalahan mangidomohop. Alaklay mi do umpamana na jahatan jo mandakdaki na dia na mocom. Angko na maralaklay lang aso mangulu na manguluan. Angko na dong alaklay ni ba so mangulu ba? Tuison mo na ba doon na so marpuang. Puang maso ni pandok na. Paano so maralaklay? On manombo may dakdaki alaklay niya yumban na ya toko na ya. Le si taon kondo peso ngoni. So les maramang bayadaga na kini na modar do maulu. Les pupu mandoah ko Tuhan ku lenjau kebahagiaan dunia akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah. Tengaraho melangon penderitaan ni. Kecuali tong inang mangidomohop na orang sehat ya doah kon, paubat kon. Songon nanang kinian may paingot kon indara. Mele batingon masalahi. Mangidomohop. Anakmu saja do na mamarman masalah itu ho. Tengana nasadaya alhamdulillah anakmu. Adong do pedua tolu. Mula nasada na mangarsaki. Anggap may barat nieme on mamungkin lapung na. Sambilan anakmu umpamana 10 anakmu. Atau 12 anakmu umpamana umak ramos ko 13 sebagai. Ngolo. Sada si Ramos, sada si Subur. Gorar na isa do pesada na. Ngolo, ima. Adong namar gorar si Sehat, adong si Subur, adong si Ramos. Adong si Seno sumanjarar terus. Ijelok. Moco mi parbain nanti. Jadi na jelas na kaum ibu sasuden nada. Bope tarsongon nada nak pandok na.
memang ima sumbayang maita, mangaji maita, niat kon mana mangaji ina tualai dabo, borkat ni naik baca mi, oh Tuhanku lehen parubahan ni anakki nariburani, lehen Tuhanku pertunjuk tu anakku nariburani, lehen Tuhanku pertunjuk di suami nariburani, ni mu mentong. Mandoah ko tu Tuhan, mudah-mudahan marubah insyaallah ta'ala. Batu isa joy galundung menjadi bustak. Apalagi mabayo itu ulang pagalundung kon babayo. Doah kon tu Tuhan marubah. Unai pagalundung kon ko bose bayo menjadi bustak juga do bae. Doah kon ni pa suatu perbandingan deh. Biar ora boleh bayar kita pagalundung kon ko bose ya. Jadi isi naman dapat tempat na tinggi di hari kiamat, ndado tia susah di hari kiamat, tenang ya di hari kiamat. Nah pertama alak naringgas membaca Quran. Yang kedua, ima alak-alak na susah hanguluan na susah hidup na di dunia, malarat di dunia, te inda jadi marpangaruh isia kamalaratan ini untuk maramal ibadat. Bakas niya pengadong, mangongkos do, sabania pengadong. Kobun niya pengadong, saban niya lakdo, kobun niya lakdo, bagas penamangongkos do, parsuadaan songoni do mainang, tainda unjung tinggal sumbayang. Da unjung tinggal ibadat na tutuhan. Mari ibadat jalan terus. Adong mengaji songonon pamana hari Jumat, hadiria. Mengaji Quran ngaunjung tinggal, tiap bornginon mengaji ya. Inda dong tinggal amal ibadat niya, inda kalah ya amal ibadat niya do talak nakayoy. Tapi ternyata anggo kamalaratan songoni do may bentuhan tu siya. Awadong-adong may nang mulakyaw mangaji tu kampungnya laku sapai. Inda na dong do PUBG da do konon nay para sapaani alak-alak na sobucuki di dalam kubur na dapat mulak mayat na rata-rata memang alak na suada. Alak na suada. Mentong inang mo, ancit na ilalayan na mangului, malarat na yainang, epeng peborat do maniom, tayang wamal ibadat nga unjung tinggal. O sa dia bahat na epeng muisi, maudokon ng kini ni ceret na buru ka dong, itoru bantal na dong, itoru podoma na dong, ilompitan ni abi tarong dope, idompet ni serey na marisi dope sude. Ulo, nabahat de. Ang tobang-tobangon manom boy parsolot kon me. Ulo. Asal dong tukaran 5.000 na baru masimpan. Jadi mula songoni may tabain na manguluan. Ben biar na manghadopi masonangkan naro. Ligin maalak na malarati ina. Adong do songoni jabat indah. Ke mala inang manyogot marutang jolodano ni sato ngasuat. Niya mabuto inang 2 kilo niya tulopoy. Aso na marosoros hati-hatimu. Ternyata iligin manangon mangaji tetap hadir. Marsikir umpamana adong pengajian marsikir na dia na mocom tetap hadir. Yang go kamalaratan songoni doma. On mana mendapat tempat na tinggi di hari kiamat. Alak na suada hidup na teinda mengganggu tusia untuk para mal ibadatannya. Yang ketiga, alak na azan di masjid semata-mata karena Allah Ta'ala. Bahang karena Allah. Bahang maya lillahi ta'ala. Adong antong manum balakon bahang los-los get puaso, ringgas may puaso. Pot daputan kan? Pot daputan sakat na dia na mocom get ning roa bagaimana? Jadi ulang garis songoni. Tu saudara-saudara ni bahasa Sudena ringgas mahona azani karena Allah Ta'ala. Anggo harani dunian may taharapkon mautik kecewa dope. Tapi anggo karena Allah Ta'ala maka dapat kita dunia. Sarupo de inangi mangido mohop. Ami na manyampion kajian. Ami sampion kaji. Ipaiklas niat ni ba. Ngoben dong dilehen kamu rasoki umpamana. Alhamdulillah. Mula sakiro na ngadong pe. Nadong dengon na lain. Au na yakin daw insyaallah ta'ala. Arana makanin dagitu sandarkon hidup kutu na sonon. Dagitu sandarkon hidup kutuamu. Insyaallah ta'ala ilain Allah de rasoki. Hope nang soni do. Kena marsabay. Ulang sandarkon hidup mutu sabami. Pokok na dalan kon usaw na kay parsaba. Mula na marsaba maya karejomu. Mula na mangguris kami na manggurisi. Ang goben na rodo dan macukup me usaw tingon ko.
Te ulang bangun saja do. Mangido mohop ma mangguris ko. Pala margolap-golap cuka ijo lo saro di ita. Anggoles rojo do penang. Mai cukaan. Boku. Kemudian malo makat itang kualak bose do pe. Malo janay ba idaik dongan bose do pe. Ben na dong derasukin nangon nalay. Ula ko marsak. Mapiganoli do ko nang ngarong berasukin iba. Ay mada. Mate deh ba. Cepat-cepat do tu sih. Marsak bagai ama mikirkon na tong kinay sundia do manruayon mato bangaw sundia do morning ya. Abi no to lokot-lokotan. Ula ko marcita-cita lokot-lokotan dia mak. Awami marcita-cita. Ngarong betong kinay na patureho mate do hoy. So ulang susah-susah kita memikirkan ni. Sorahkon hidupmu tu Tuhan. Allah Ta'ala pena paling boto. Mengenai hambon niya. Te tugas ta meramal ibadat. Jadi on ma. Ima suidokonnya di katorangan na bosay nang. Seandai na iboto manusia magari. Ahana terdapat di asani. Songoni jua di barisan pertama mula sumbayang. Sugari martaru pera manusia. Marundi. Ragari. Tapi ternyata boto songoni mamanombo. Bahang pe. Bahat manombo mulai tay dago jojot na terlambat makana kita sampeon madiayah nai iba benna ngade gesorani benang jojot do ilalaget marhajat bahang tengara boto sundia me songoni melehen Tuhan mabiari bentong inang mantatai alak mula bahang iba na payah medongan bayum paduani ini ya kan pabahat-bahat tupatan di alak kantong majojot me nang ucubo itu piek sorikan pe jojot de ucubo to piekan ni lombangan cubok de bahang osada-sada awisina lewati indara dokek saja dah. Memang marbidang-bidang do na tarik suara. Olo. Emau dokon sakali do piau bahang i masojid ipe ben namate do lampu. Sobarania. Au pe nama biar mawati bahang i ma naik lampu. Naman doa do melal wasa ulang gari naik jolon urangku. Ati anggo dung tu komat naik gari naik penga masalah. Karena nda saru pontong bayi lehen Tuhan berbeda-beda. Adong kalaki deges sorana. Adong kalaki ma deges sora tampan bose. Adong bose entong mula songoni baon nda dong. Rap rukud. Jadi ben dong de insyaallah taala lehen Allah taala. Pot mudah-mudahan lesadong do lehen Allah taala gunana soles mangolu batile mudah-mudahan masih pargunaon iusaon mudah-mudahan marmanfaat walak tile marmanfaat di hanguluanon. Jadi nurang kuda tarsongoni mah injangari mudah-mudahan marguna marmanfaat kita sasudena subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma wa alhiqna bis solihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minkum.